Si je vous parle, ce n'est pas depuis une conscience lumineuse, mais depuis cette région de l'âme tissée de nuit et d'épouvante où la pensée n'est plus la marque d'une richesse intérieure ou d'une supériorité morale, mais la trace humiliée d'une misère spirituelle si grande qu'elle fut toujours occultée. Misère d'autant plus grande qu'elle ne sait pas son nom et qu'elle est faite précisément de l'ignorance de sa propre malédiction. La seule révélation est celle de ma propre nuit. Le seul dévoilement, celui de mon ignorance. Ni la pourpre, ni le grenin, ni l'angélique, ni le cobalt, ni le jaune d'or, dans toute la magnificence de leur apparat, n'illustreront mon histoire. La flamme d'aucun vitrail n'illuminera mon martyre, et si vos yeux gardent encore les stigmates éblouissants de la lumière, rien ici ne vous éblouira que cette rose de nuit. Rien ne vous illuminera que cette ténébreuse rosace, qui est la face obscure du vitrail et l'envers maudit de la beauté. Si vos chants les plus désespérés et les plus sombres, si vos plus ténébreuses chimères gardent encore quelque chose du jour qui les éclaira, c'est le soleil qui verse la nuit pour moi. C'est la lumière qui pour moi assombrit le monde. Que je vienne à les proférer, les mots de soleil et de rose eux-mêmes s'assombriront, et je ne pourrai pas prononcer une parole sans que sur elle se couche l'ombre de la malédiction. Quelque effort que je fasse pour m'en délivrer, rien n'empêchera la lente obscuration de ces pages, le sombre renversement de ces phrases ou la beauté, soufflant brusquement en sens inverse, en éteignant la lumière, rallumera les ténèbres. N'ayant pas droit à la lumière, je me noircirai davantage. Je détournerai sur moi les ténèbres, afin, mon âme ayant bu toute l'ombre, que la beauté en soit lavée, et qu'elle resplendisse davantage. Je sais que ces marbres seront plus éclatants, ces jardins plus parfumés, si je demeure loin d'elle, car la laideur n'est que la beauté profanée. Condamné à vivre la face obscure des choses, à vivre dans un monde sans âme, dans un désert spirituel, le monde n'ayant jamais que la richesse qui se pose sur lui, condamné à vivre dans une obscurité désespérante, en ce qu'aucun rêve, aucune vision ne l'illuminera jamais. Je ne fuirai pas cette malédiction, mais me livrant volontairement à l'obscurité promise comme l'horreur d'une cécité progressive me dérobant graduellement tous les trésors du monde, je la vivrai,